Oh my god, I stand myself. Fucking shit. Pasok na boy, pasok na. Oh no, ba't may nuwal oh? Nandito na ako. One enemy remaining. Ito last guy. Ito yun. Nice one. Hindi ka tuloy nakakill, boy. Oh boy, kunin ko sana yung mga ano, ipon Naka- bag. 3, Nakak-block siya, boy. Fucking nigger, bobo man ako. Ba't ko yung tinitingnan dyan? Mali naman yan. Sige, sige, dito, Battle Sage, Battle Sage. 7, 6, 43, 14. Naka-full buy sila ngayon. Ano ba binili nila? Ala, full buy yan sila. Ano buy nila? May gun sila. Full buy. Move. Nakalangoyin siya, no? 17. Oh, dana. Masya Kasi ako si Battle Sage, malakas lang ako. Holo ka, nag-whip lang ako. Pangit ng gun ko boy, hindi pang long range. Puta, hirap kontrolin. Wala ka. Talo ako sa Sage. Okay lang yan. Oh my god. Nag-pistol na lang sana yun ako. Gago, patay sana yun ng Waylay. Alcicon. Got this, Beggar Master. Push that shit. Push that shit. Huwag ka na mag-TP. Push mo na. Galit Jonathan. Oh, di ba? Isa pa, dyan. Oh. Oh my god. Seven Sage. Spike down. One on site. Wah, grabe na yung pro player. 30 seconds left. Bobo to siya. Matay. Oh, Sabi ko na, nasilawan sa pera. Nasilawan sa pera. 72, Please stay alive. 21, Ako Mid, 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 mid. 39, Joker Junping, siya ang Junping. 8, No, Turko. Ikaw ang dalang niya. 70, Daniel. 7, bongok. Vandal Phantom. Wala. Vandal? 3, 47. Tara, mid tayo. Tama Uy na mo dito. ako. Uy mo dito, party ah. Iwal kita? Hindi, iwal mo yung side. Oh. Iniwal na, boy. Planting. Boy, pinapasok mo, boy. Out of charges. Kung pinapasok, Oh my god. pasok sila. Backside. Meron suspect. Spiking, Jonathan. Low, low. Mawala yan ang smoke, Relax. Oh, shit. Time, yab. Don't smoke. Oh my May god. smoke niya. Time. Natin. Oh my god, akala ko yung smoke niya, boy. Smoke niya literal yung smoke. Fucking shit. Oo. Puti niya lang kita yung mo. German efficiency. Aha. Keep laughing. May ult ako. Tara, pasok tayo. Yes. Saan? Saan boy? A, Saan mo gusto pumasok boy? A? A. I got you bro. I got you. Okay, you got me, ha? I'll ult for you bro. I'll ult inside. Puti ka agad dito. Yeah, I'll go agad. Keep it cool. Thank you. That's how you survive. Ano ka, Judge? Here we go. Okay, meron sa taas. Work good. Ano siya? What the fuck, naubos yung ult ko. Oh my god, heal mo boy ako. May heal ka? Oo nga. Uy, bakit sorry. yun? Sorry na pinod ko. Thrower. Nice ka. Okay, one on top. Heaven. Lo. Thanks. Hala ka, nag-throw tayo. Last player. Hala ka, nag-throw ako. Thrower. One enemy remaining. Winnable. Double.
Tama niyo. He doesn't revive, okay? You revive. Not ready yet. Uy. Bakit siya nag-slow pick? I never left. Oh my God, dalawang beses siya namatay. Ay, Kaya okay pala lang, babae, okay lang. putang ina. Ay, sorry. Ay, nako, si Ami, oh. Okay lang daw. Narinig niya yun. Okay lang, okay lang. Ngayon mo. Wala to guys, wag nakarinig ng babae, okay lang. Pag ako yun, bobo. Ayaw nga. Wala. Ganyan kami. Ano ba siya? Ano ba siya? Hmm? Alam ko narinig. Sige, ay, trastok ko to. Boy, nagsabi siya, boy, Bro, okay lang. wait lang. May Imagine mo, pataas boy, ako. dalawang beses siya na natalo sa isang tao. Tayo. Pataas ako, kill. Sasabihan ko bobo. Wag ka na. Ako ba yung next time ba sabihin niyo, Bobo? Don't worry. Out of charges. Ay, so so Shut up, idiot. Joke. Uy, gago. Tangina mo, gago. Placing Mas mag-balik ka bro. Mas mag-balik. Hold, Ikaw man. lang. One more, ISO. Oh, 40. Ay, 80. Watch me. 40 ay isa. Okay na. Garage. Last guy, garage. Going middle. Saan? No peeking. Reload. Ay. Sinabihan mo kasi ako, boy, na tawagan siya ng Bobo na. Tingnan mo na lang. Gago. Pagsalita niya, diretso na kagad. Wala nang palisot-lisot. Ligoy-ligoy pa. Sabi ko ako magsabi. Sa Idiot. Inunahan mo ako. gago. Sarap naman. Toxic Filipino. Gago. Fucking idiot. No, ganun na kagad, boy. Diretso na. Mag-drop ka siya sa akin. 12 kills ako. Yan, imposible. Blend. Wala, hindi ata siya mag-drop boy. Sabihan ko sa bobo. Thank you. Nag-drop, boy. Chat lang. Sigawan ko to pag di mag-drop. Drop me, woman. I thank him, bro. Go, go, go. Oy, gago na. Deads ako. Wag. Too late. Wala akong nakatingin, sorry. Ay, gusto yun eh. Pang, 1v5. 72 close. Na, ang ganda ng info niya. Shut up. Useless. Oh, loko. Kasama na ata to. Okay. Uy, NT daw, gago. Bang, Pag pataas mo sinabi kills. sinabihan, kinilig na. Ingat ka. Don't get stuck. Ang siya mo yung sinabihan ko. Hindi ako. Grabe naman yan. Hell na. Sinabihan mo nga siya ng nice try kanina. Bakit na yun before I knew what devil, what stupidity held between Yeah, what- those eyes. Ang klaseng creature yan. Grabe, creature. Narinig mo siya, Dan? Yung mic niya. Go, go, go. Actually, wala akong marinig sa right side ko. Bungol ako. My ult's ready. Tara. Akala ko bunga ka lang ito. Automatically. Jin! Down. Gagi, ang tagal mo na patay yun. Baril? Meron sa akin. Shock and a snort. Oh shit. Wag tayo dito lahat. Placing swarm grenade. Somebody push yung ilong. Pwede mag-push ilong. Push out. Liquid. Oh my god, wala sino nagatingin. Hoy, nag-push na! Oh, niyang ina. Sabi ko Ako sa inyo, na nagtingin sa wag kayo garage. dun. Boy! Puti na mo, saan kayo? Dapat meron Ako nagtingin sa garage. Actually, Sabi ko sorry na sa inyo, I'm not playing at my full potential. Don't worry. I got you. boy, kahit mag-play ka sa full potential mo, wala pa din. Hindi kita marinig wala kasi ginayos ko yun. I can't hear you. Sorry. Can you repeat? Lolo. Choppy. Hello. Ilan na yun, Jill?
Angela na yun? Wala. Wala. Si. I couldn't hear. Lakas mo kasi. Boy, pick ka boy. Pabilis na boy. Bilis na boy. Tama. Pick ka. Ay, baril. Ay, gago. Ay. I'm out of here. No peeking. Patay ako. Right side. Grabe talaga. Huwag tayo dyan. Pitas tayo. Pitas lang guys. Good stuff. Ang drone. Ay, nakuha pa ako ng drone. 120 Sage. Tara. Hey. Going. Wala ma-revive. Nice. Check heaven no? Heaven. 30 seconds left. Shit. May wall ka? There. Ah. Ay, gag. Ayun. Nice hold. Nice. Stay side lang kayo. I'm out of here. Nasira ang wall. Sige lang. Back dito ka na. Slow mo lang. Ay, wala na pa. Play ako side. Sa loob na. Hell, anta. City and Cell. Ay, okay. Haban na. Boat! Fucking shit. Siya na yung pick sabay. Bobo ng kill Siya na yung boy. pick sabay. Ayun. Sayang. May time. Ano, Sayang, sorry. Akin. Sayang, line up na sana yun kung nag-pick siya boy. Sabay. Hmm. Even with numbers, anything. Binate niya pa ako. Remember that. Ngayon pala mapatayin. Lamang sila. Wait lang. Sige lang boy. Go. I got this. Save lang ako. Save muna tayo. May second next. Hindi ako nakakabaling. Okay, saving. Save. Bye. Chef. Chef, bye. Kaago sinigawan na. Wait lang daw. Ano sabi niya? Tangina mo Wait lang. daw, boy. Wala lang. Tangina mo daw. I'm out of here. Pick off mo yun. Saan? Try ko. Wala, ayaw mag-pick sa akin. Takot. Go. Tangos na. Gotta go. Eh, wag pick up lang ka. Isang kill. I'm out of here. Good shit. Oh my god, bobo ko talaga. Spike down. Get lost. Help! Somebody! Hey, can you kill that? Oh my god. Last player standing. You will not. Okay na. Nice try. At least nakapatay tayo dalawa. Nire-revive pa. Ta. Takot sila. Takot sila kay Pigmaster. Mo, boy. Takot sila kay Pigmaster. Nire-revive nila si Kan. Tiglob. Revive na, grabe. I'm out of here. Takot sila sa Orny. Money. Si tayo. Takot sila sa Orny Kan. Figure Master. Pwede man natin kung My neon is popping up, Daniel. yan ako, i-flash ko to dito ba yo? Pop up yung neon ko. Okay. Ano sabi mo? Sige na, i-flash mo na. I-flash ko yan dyan kung maka-clear ka left side, okay lang. Please. Sige na. Okay. I'm out of here. We're good. Here we go. Ay, na-blind ako. Gabe ka. Tol. Oh, help me! Sorry, hindi makapasok. Gusto ko. Lati na, 100. Dami. Ang dami nila. What the fuck? Nice ka, 1v1. Spike down. No C. more soap. One enemy remaining.
Drop in a smoke. Alam na yung set. Alam yung saan dapat. I got the spike. Oh, Perfect. no. Ay, nako. Buti na lang, nanalo. Last round before the switch. Base na mag-rotate. Grabe. Don't look back. Bilis ang rotate na yun. Dami nila. Kala ko isa na lang. Hey, we can fake. Meron ako. Kaya tayo mag-rush. Para Savage roll. tower, omen, tapos rush. Huwag mo na yung voice shot ng gay. Para mahilo sila. Pag mapatay lahat ni Kon, ano na yun? Tower, omen. Okay. Uy, side! Fuck. Can you rest it? Ah. Hindi ako magkaya. Mali mo sa iyo. Oh my god. 130! Wala yung damage! Uy. May kalianan to. Sa ako nagdakdak uniform. Ito na lang. Bakit pa siya nakot? You stupid bitch. Wala damage sa ano. Switching sides. Okay. Bawi tayo, bawi. Ako po rin po. Check yan ah. Philip, nakamupush. Hindi ka ako. Side lang tayo ba yun? Kaya ako side. Hold ko lang angle nito. Tapos, once confirmed, out. B? Progress. Kersey boy, Kersey. Off. Makmatak. Okay, let's. Here, mid B. At least two of them are B. DC, AA. Ay, smoke. Ewan. Wait, Kay. Oh, AA, na. Oh, tangina, namatay pa ako. Bobok, sorry. Yan ang melee. Ay, TP out, TP in po. Calling my bot. Bang! Scan lahat. Reloading. Care flank. Turret out. Putang ng KJ. Nice kill. Nice try. Nice line. Ay, ang bobo ng mga... Ish! Kakainis. Nainis na ako sa kanya. Okay lang. Let's have fun lang, di ba? Sabi ko, let's have fun lang, di ba? Baki Tama lang lang, boy, tama. baki lang. Placing alarm bot. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. I'm out of here. Hindi ka magbaki yun? Huwag na. Hindi man tayo save ka. Gotta go. Your grass, ha? Putang ina sa... Ang lalim nyo naga-diff. Death. Ah, nakapatay ako isa. Thank God.
That's what matters. Let's see the... Uy, gago. Sayang. Sige, pick. Nice one. Spike planted. No peeking. Last player standing. 52 AD. Ang damage doon, sayang. Is everyone's tech still working? Double check it. Let's go. Let's lock in. Go, go, go. Guys, I need you to fully cooperate with me. Go, go, go. Let's win this shit. Gusto ko naman yung silver 3. I'm out of here. I'll show you how great I am. One mid. Puta! 134! May baril ka? Yup. Akin, putik. Ish! Bobo! Why did I didn't comment? Nag-meet ka Amir? Meet ba si Amir? Oh, may Baka doon hindi niya alam. What the fuck? Hindi naman ako makaimayos. Ano to? Butang mo. General, 0.35. Wow, Okay lang yan, boy. Okay lang yan, boy. Dito ko Okay lang yan. 800, 800, 800, 800. Ayan. Nice kabakara. Locking in. Have one of these. Right here. Gago siya pa una namatay. Ang tagal nito mag-push dalawa. You're right. Lock in a smoke. Nice. One enemy remaining. Last player standing. Na. Uy. Uy, uy, uy. Na. Ay, nako. Get ready. Ilan na score? 5-10? 5-10! Height ko, boy. Height ko. Height ko. Sino yan? Rodin. Rodin, no? Nakikita mo yan. Ay, di pala to account mo, boy. Nag-FK ako sa account mo, boy. Bakit? Nainis ako sa mga kasama ko. Nice ka Ayos. Amir. Hindi, boy. Random nag-zero ako. Ano yun? One solo. Sayang, maganda win streak ko dun. I'm out of here. Win streak ka ba dun? Hindi. Go, go, go. Ha? Win streak sa? Talo streak? Andros. Hindi. 3 wins ako. 1 lose. Ciao. Go, go, go. Bro, where was the Okay. aim earlier? Putang ina. Hindi ko naman kaya, boy. Masakit ng talaga kamay ko. Nakita mo dyan yung bagong bundle? Yeah. Gagi, Okay. nag-check ako magkano siya in peso. 4K ata yun. Oh, 4K, gago. Spike planted. Kaya pa dalawa, ano? Ginabol. Let's Oh my god, go! muntik na. Fucking yes, let's go. Dalawa vandal. Oo, hindi. Vandal tsaka Phantom. Vandal Phantom. Tsaka may OP. Tapos off pa. Dabagay ko. Makes sense in price. Thank you. Yeah. Swarm grenade out. Ang adik ang puta. Ready. Makes sense. Unite for Yan na yun, no? Ito din, di ba? Oh, Oh, yan. yan na ba? Yan na yan. Yan. advice. Don't get shot. Need a drop. Yun, okay. Drop your carry, please. Salamat. Yan. Dyan si Bakara. Ano? Hello? Hello.
Sa account mo, boy, top ranking ako kanina. Tapos mga 11 ako Oh. nag-quit. 6-11. I mean, 6-11 yung score. Makayos talaga. Bububo talaga na. 6. 7? 6-11 ang score ng ano, 6-1. ng score. Dito. Tapos, Uy, pangit talaga. 20. Pangit talaga ang computer sa ano, Wala ko. sa Golden. 65. 65, Wiley. Nice skill. Down, C. Nice skill. Tangina, buti na naman na 65. gumagalaw ka. Last gaylong, last gaylong. Ando na spike ha? 6-5? Dalawa na lang, boy. 65. Dalawa na lang. Ito na lang. Dalawa na lang. Switch. Nandiyan. Right. Knife mo, knife mo! Mm. Sayang, ni-knife mo sana. Gago ka? Wag mababa kills namin, boy. Ano 6 na kills yun, ang bro? alam, boy. 7-10 tayo? Take a risk? Wag na. Lahat sila 6 may kills ulti. tayo, boy. Wala, naglaro si Clark. Wala, kaya ginagamit ko account niya. Ah, ano. Kapag B or A, posible magsisila ulit. Watch and Wala learn. akong Why is kaya it dito. Watch and learn, watch and learn. Nakita ka, Oh, then. ano, Rodinta naman. Kapag lucky ego nila. This is how you flank. Flank the flanker. Dito, meron dito. One win. Meron yan sa ano nila, si spawn nila. Spawn nila. Wala. Lala. Nice. One win. One more. Nice. Mid. Let's go, man. One enemy remaining. Oy! Ano, bahala. Dito. Gag. Kita mo, Dan? Crazy, no? Gasayaw-sayaw pa siya. Bullets hurt. May bundle boy, may bundle. Posible magsi. Ano yan, Baka buff yan. mag- Buff ng new mouse. Baka mag-A. Sa tingin mo boy, kung wala ko siya cyberbully, hindi siya nag-lock in. It's because of me we won! Chris. Hindi, boy. Magaling pa rin siya kaya sa'yo, boy. Na, imagine mo yun. Shut the fuck Ano up. yun? Ano yun? Hindi ko marinig. Ganin? Pasok mo, Jill. Oh, Ah, show me how naglag, great you naglag. are. Ba't ka magalis? Ano, nagalis? Ah, nahuli ka. Naglag. Nice. Okay na yun, napatay ko Gusto mo? isa. I revive you, bro. I Kaya nyo revive yan, you. kaya nyo yan, Oh, kaya nyo gago kayo. yan. Bobo! Nasa baba mo, like literally below you, ha? Sova yun. Tapos isa dito. Drop in ka. Kill my allies. Bang! Bobo. GG. Good game. Fucking Wow. idiot. Oy, gago. Huwag ka. Cheater yan. Oy. Ano ba yung kan? Ayos mo. Ha? Buhay pa lang ayos mo. Kill them before Yeah, they get Walang revive. dami. Boy, we need to play it like how we play it. Ano yun? Ano yun? Be Lag. like clone. Hindi niya ako? Lag ba? Ah, grabe. Nagalag. Eh, low. Oo. Low. May niya ako? Hello. Hello. Rinig nga. Rinig. Sige. 2 mid. Alat mid. Hala ka, isa lang napatay ko. I'm so dumb, bro. That was my... Uy, nice kill. Oh, nag-ult. Abulin nyo. Andun siya, right side. Uy, gago. Hala kasi Achilles. Nag-shot na pa ako. Hala kasi Achilles. Player standing. Hala ka. Uy, alam niya.
Left side, left side! Hello! Oh my god. Load bullets, no bullets. No bullets, no bullets, no Boy, bullets. alam mo bakit? Match point. I can hold an Ang area nagat by myself. titi! Make sure to cover the angles I can't. Huwag ka maglapit talaga sa kanya, boy. Hindi, boy. Change ko na Walang naman blind. control ko. Putay na. Ay, tangin ang dami mong response. Tangin na. Hindi, kasi makita. Hindi, kasi yung blind mo, nakikita ka pa rin. Kasi maglapit ka talaga. Yeah, I know. Near sight kasi siya, hindi siya blind. Yeah. Kita ka niya. Obvious Parang lang talaga. na lang paano. Nandito isa. I'm out of here. Ay, god. Close mid. Gotta go. 300 bullets wasted. Nice kill. Nice. Yes, it's I'm gonna try this. So over here. Okay. Wala kang fake lang. Okay. Out of here. Enemy spotted. C. I'm not gonna pick. Don't pick it. Gotta go. Pikit, Jonathan. Ah, yun. Sige, sige. I'm out of here. Enemy spotted. Nice one. 2 more. Nice try. 1 more. One Oh more my time. god. Ay, papasok. Ayo, above. Oh, garage boat. Ah. Nice ka. One more. Garage. Watch garage. Going B. In B. Going C. Going A. Going everywhere. Wala na. Wala time. Gago, Nice- nasa C nga, nice nasa A nga, comms. nasa A. Nasa A. May time? Shit. Oo, meron. May time yun siya. Boy, pag siya nanalo, andito siya oh. Alarm bot down. Nice, thank God. We still have this. Ilang gods kinausap mo, Jill? Nothing but them. Ikaw. Ikaw. Okay, sure. Galing ni Achilles ah. Lock in. Oh. Pwede ka na magano boy. Ano kaya ba? Tatlo? Ah! One downside to being immortal. Half dead. Ah, 120 pala ako sa Siege. Tamahan ko pala siya 120. Oo. Doon sa wall bang mat ay sa spam mo dito. So, Oh. Oh, smoke. Hindi ko siya na. Ay, puta na. Ano lang pala siya? Buro. Try safe na. Para. KJ. Armor. KJ. Quick. Nagbili armor. Wow. Ngayon nag-tulong ka. Kanina nag-trash talk ka. Gotta go. Nandyan. Going A. Alat. Masok mo. Hindi ko ito iwan, ha? Fuck! Ladies. Nice. Talk morph. Boy Packer. Detain dyan. One. Too long. Wala, Wala ka sana 80. ng ganun. Nawal mo? Dalawa yun Ah, sila. wala. Nawal yan. Wala, nice one. Ah, Oh my god! So good, Sarap so pa, good, Jill. so good. Me. Basic. Not a step wrong. Nice. Out of here. Pwede na ako. Nagka-cleanse na kayo ng puwit niyo, boy. Okay, pa dalawa. Bulok. Kasi ako, boy, oo. Ay, nako, puwit ko. Magkaroon na siguro ako ng almoranas. Oh, butas dito siguro. Kailangan ba ako It's not fair. Just that it's time that I try this. If I could just be happy, but Yan, ganyan gusto ko, boy, kumakanta lang. Yes. Eh, slower ba? Baka mag-dash yan. Saan? Kasi, baka marami. Kiles, wag ka na mag-flank, ingat. Lang. Para smoke kayo dito, kayo.
Oh, stop smoking here. Oh, Mid, mid, mid. Alat mid. One. Alat mid. May smoke ka, boy? Pa-smoke ako mid. Gotcha. Wala sa si. I'm out of here. Running low. Going ngayon ako, ah. Anchor ako Goy, sa'yo. goy. Hold mo lang yung cross. Out ka na. Maka-out ka. Mid. Yes. Down B. One enemy remaining. Let's get planting. Nice. Nice one. Good job, Nice team. one, everyone. Nice one. Good job, team. Wala na sila buy ata. Second. Yeah, low buy sila. Ha? Low buy sila lahat. Let's win this. Hold lang. Last one. I can buy. Who needs what? Wala sino may gusto. Hold lang kayo, hold lang. Kaya to, boy. Kaya to. Nothing is impossible. Swarm grenade. Okay, mag-smoke dito. Oh, sige na. Huwag mag-smoke. Mag-call ka lang kung manid. Mag-con lang ako, boy. Nag-one way ako. Mid. Boy, pa-smoke dito, boy. Middle. Nice kill. Nice. Malian. Sige lang. You will not kill my Nag-revive. Ayan mo mag-rev. Ah. At least nag-rev na sila. reloading. Ngayon ako pang revive. Isang kill lang. Hold mo lang yung cross, Achilles. Yeah, I got you. Sabi lang pag ano. Hold mo ulit. Kermid. Nag-cross wala. Garage. Wala pa. Wala. No, no. Info. Kermiddle. Garage. Okay, hold lang. Garage na. Rotate ako, ah. Nice kill. Wala ka. Okay lang yan. Ay, bad. Back na, magano na ako, rotate na ako. ah. Spike planted. Here we go. Shocking. Smoke ko ano. No. Coming through. Sabay. Boy, may titi ka. Enemy remaining. Ayan! Putang ina. Help me. Two bullets. Nice one. Ano? Putang ina. Ay, Putang ina. roll ako doon. Sayang. Ay, tangina mo. Ang lamig ng kamay ko. Gago. Oh my god. Tagina. Okay, overtime. Ha. Pampas birthday, nanonood ako. You can trust my Siguro, boy, ikaw yung swerte, boy. Nung nanood ka na nanalo na kami. Saya ng panood ko. Panalo kayo. I could just be happy, party, and let it song. Ooh. Patay nung tayo. Wait lang. Relax muna. Fuck. Pitas, yes. Oh my god, sakit mo sa heart. Putang ina nyo. Bakit masakit heart mo? Laboy. Nag-away kayo ng jowa mo, Diyos. Kinakabahan ka na. I'll show them. Lintik kayo. I show them, yung TikTok mo. PR 140 over 80. Relax kayo. Huwag kayo overpush. Hintayin natin ng smoke. Hindi, hintayin niyo muna makapatay. Saan? Pwede. Dapat makapatay tayo. Bago magpasok. Nice kill. Nice. Wait lang, relax. Pwede ba tayo mag-A? Can you go back? Okay. Go. Let's Push. Okay. Go. Pa-clear, boy. Nice. Okay, there's a connector to A. Sayang, wala kayo nagdita. Planting. Clear. Take this. Placing sentry. There. Placing Calling. swarm grenade. Pause plan, please. Okay, go back.
Seven. 7. Ilan? Isa dyan? Gigiling ako sa Heaven. Ako na Heaven. Wag na mata ko, Seven. Wag na mata ko. Okay, I think, ano na sila boat? Both there sa baba. I'm out of here. Sa baba. Isa. No peeking. Yan na lang. Nice! Nice! Talaga! Putang ina mo, Mir! I am a mountain. My ultimate is ready. Nasa DNA niya na yan. Sides. Isa na lang. Ganun lang ulit. Fight till the end. No matter what. Ano, tapos na to. Tapos na to. Go, go, go. Ikaw One way ako dito smoke mo lang ulit mid pag nagsabi ako smoke mid. Yeah, I got you. Alam na nila boy, nag-pick ka, baka mag-rush dyan. Sabay lang ako. Meron ako TP, meron ako TP. Over. Sige, ingat pa din. Gago na yan. Dalawang Odin. Odin here. One more! Dalawa na patay ko. Kaya nyo yan. Nandito lang ako, nag-hold lang ako. Isa pa boy Oh, keep holding. No need to go eh. No need to go eh. Just hold. Don't rotate. Meron pa isa dyan, was. Yung waylay. Oo. Smoke mo mid boy. Wala na ako wall. May smoke dito. Smoke. Mag-explode yan sila. Like, mag-crash lang bigla. Mag-flood yan. Galang. May smoke ulit mid. Yeah, I got you. Slow ko na dito. Wala 30 dito. seconds left. Baka B. Kirby. Madami dito, alat. Si, smoke. Kanya smoke. Out. Si, help. I wanted it. Hindi ko kaya. One enemy. Nice, last guy. In. Okay. Never mind, silang. Okay. GG! Nice! GG's Game. guys. Okay, everyone, take a test tube. Thank you. Let's collect samples and get out of here. Ay, thank you Lord. Tama na, tulog na ako. Nice game po. Nakakasas Nakambak talaga yun, pa bro. po. Tangina. Uy, malapit na ako mag 40 bang. 37 kills. Ay, may platinum tayo kalaban, no? Yung ano, bobo naman. Tangina, platinum. Grabe na yan. Exit naman ako. Sige na. Bye-bye. Nice game. Nice game. Nice. Oo. Tangina, Celebrate top na. skin. Buti naabutan ko pa kayo. Woo! Oo. History na, Daniel. Thank you sa pagpili ng Neon. Yeah. Ayan na. Nice game. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.